Бүтөкүннөн сагам сирем, кетимчага үлөтүн сагалыр, эр кохун түхмөк бүгүн көнө сол ден. Бири битин сагалан арабит бүгүн бир студиодагы ГИБДД инспектордору. Галдыттылар бүгүнкү биги көрөт кеме болар. Жону огону тагы темир көлүнү учокка туруру, учоттон усту, она техас мотор тула. Кепсе тех бит. Окудук же бастан туран бехаманда Георгий Дмитриевич Васильев, ГИБДД инспектор, старший лейтенант. Же үтөкүннөн. Үтөкүннөн. Жатан бул биге тема бут салгыда жакайын. Муллага дей. Жатан бастан туран биге КМП болла, жону тагы браволарын тугунан сөтөгүл видео дулактар бытыгар. Чолан төрөп бүттерге, тоо терген билген отон оголорбу барос кола үйөрүнө сылжалдар. Олимпиадалар бут сагаланыктары, арас күрөктөр болуктары төйдө аны билген камсыкка бул бутун энсен бир тарайхандар болалар. Неганан же бу огону автобуска олордон рах тейчисидерге тагы билеттен бар болага ди. Жана туу ирде билдер баалары маны бараттон биге өйдө огону билек тустакпыт. Эп эсе бирде дароо болорун. Bu oğunu tahı temir kölünden kene 15 sürbe hette doyduğut bürovistotun pastanalı vietnam kaçacaktanar. Onu tene ağız oğuttan elbek oğu bu biheğe organizovanı perevozka grup detey dem olar. Ola beter ite 15 sürbe hette bravlandan ayınırlar pastanavlenia pravistotundan. Onun avallana keneler anal ирдебилге эпетир автобуста ақпылықтақтар. Бастадан туран автобус болалылар. Ирдебилге хопар бут эппеттехтех ол эветер битехек сылга кене сол бравлатын праваны бюджеты кехийте хоқ болуқтах уведомление дейін берелдер холыбур кора тихегер айындыр болуқтарына сүйтбөте час иннене берелдер айындықтарын ентер онтан улустар икірдалары барар болуқтарына чордан ағыс час иннер берелдер икі сутка негер хэп онна түнүн аяндыр көңүлдөнмөт. Онда ырак улустарга барар болуктарына бу Роспотребнадзор ирдебилинен кенлерге сухой паёк бар болуктак, улак болуктактар, угун ырак аянга айныр болуктарына медицинский улахиттак болуктактар. Тон ол уведомление берилдер, онтон ол 1-2 автобуска уведомление берилдер, онтон 3 автобустан өлбөк автобусунан айныр болуктарына кенлер заявка түйгөрөндөр бу госавтоинспекциядан сопровождение көрдүлөр. Сеп жана бу оомастатыгар кире кайын автобуска болгога ди. Яга бу бияга тесирин осколаларга төл богуп тууз бары, онда кендер бу бравлар бардыр хепти беллерди. Атан бу парк автобусов кине хаңардылган ихер. Күн бүгүн 304 автобус республика үдүнөн бу арагыз жөнүндө автобустар болади огону тагылген. Олар сүйрө көтөрөлдөр, оларын бу автобустардан хорого эргерен специалия барар. Ол бардылар айы бу правительство там болгон бу аң автобустар келендер, бу улус осколаларга тарганандар бу оголор бутун ондук Таха бұд оларын бұ 15 үрбәхетті постановление правительства бұд қырықы чепчеті берер. Олы бәтір ұрут нар арағыз автобусы үрдер боллақ бұдына білген боллағына бұ оғылар бұд автобустары әрименнәғ, тахографтағ, ғыланастағ, оны үрдебілге петтер боллақтарына. Олар ондың мастанлар әмет ақықтарын сәптер. Ағыз местеттен әлбі автобустар. Сәп, ото бұл бейінші күскөй көріп тұғар құрық көріп өтбі, дейтші ғытар осқолаларға арағас жүгіннәк, ойғығығығыр дейтеген сұрықтақ, үдер мойы чоқтақ, автобустар сүйірі әделдар де. Ото бұл білден тұрам бейді өйді өйді өсіттәқ, чысқан қығыннақ, амды амтындығылақ, ғыдардақ өйді болып өт. Манна, әге бұл автобусы көрір көтігер, ешіге әге неген қайттақ бұл сылағы неген қырағот та білебе келегеттәне. Бұл оғылы бар. Лотон мотору нен күрдік күні. Антон... Ирдебілгеде барды. Оннық сылас автобус тен ирдебілге хоқ, әрі-әрі бұ бігігі бәбет республика бұ тымны ерге боларын үрдінен кәлер автобустар бұ бігігі тымны бұтығар ирденер зимний вариантен автобустар кәлелдер. Олы бір иккелі қостастақтар, әбі бігергетілді мандық, әдетілді бет мандық қалың
мосталар, автобустар келелдер. Улахана хохтах, хасты хохтах инде көрүп. Ты истимди бүтүрдүм. Зимний вариант биеха, бир республика бүтүрмөнүк чугатылдан оң алдыбыт автобустар дек кайып. Ондук автобустар келелдин. Сүйрөлдөр холор бу огорда хытыгар болбатак, бу биеги көрүп дегери ти маршрутный автобустар бүтөмөйди. Эби бу биети истимди бүтүр эпеттир автобустар келен сүйрөлдөрдөн билетени тек кесеп. Себачаны бу улустарга осколога бадигер автобус сополана урбаний толап этер таксис бар болгана мастата ичи эддерге бүтүр эпеттир болгана метаген сеп болат. Тагыктарын сеп аа. Холор бу биеха жугуска коротко автобунан качылы осколог габарларгар хок олорун биеха тох поладе. Коридор на основной жанутаги мупьяпактар автобустар дахтар. Онна онча индивидуальный предприниматель бу анал лицензиялар бу автобустар эпетир жандары медаллар. Онтан такса предприниматель бар бу жугуска коротко. Ого таги тигар үлелелер. Ата бу жугуска кен алат тухунан телитте халакатта же. Иче бу араңа автобустар дах. Ата ки мупьяпактар габар. Бәдірге бар. Аха, бәдірге. Те Улхан Ильяс автобустар кеннерге балылар. Онна бу осколылар гавыланы сүрінден эти школы интернаттарга ген балылар автобустар. Арағаз дюхіндер. Сәп, дәрен бу оғылырттон, қаян бейхаттон білен тұру улустарик кәрділері хадер автобустар ме балылар. Покуровскайга, Улханас улуғығар, нам улуғығар. Инне тур де білдер балылар. Жонудахар, осой автобустар. Ага, итинне баллағына бейхе Ространснадзор ден тирилтелях бит. Ол тирилте именно бу автобусунан жонутагыны качактан биле беребеккен орор террористтер надзорный орган болар. Кинилер бу Д категориянын офисинен жонутагарга бастатан турган лицензияны ада. Ол лицензияны Ространснадзор бут берер. Ано кинилер бу лицензионный требованияга эпиеттенер анал базаларда үлэхеттер медиктер механиктер буланнар кинер лицензияланнар бу намо нахангалас түтөр биле жонтагытнан жаргараллар антонна ол терилтелер битин бир сеп болуула биремете келгана ол Ространсан зор кинери бетин кайс катынан бири веккелир көрөрүстер антонна бу сыгаларда тугура хитер толор бу болуктан предписание береннер эпиеттесне хериддерин административный мерега дукаян тапданнар киндери мондай көрө тапданнар буондук үлөлү хамсыйжанлар. Сай жөргүнү дота бий бий үлөлү робот ото дикен 06 06 11 06 бастык тима бийене бу жогону тагы огону тагы автобустар тустарынан кепсете ол робот окудук же эриен келенгит багыт ыйдыгытын аны бий кепсете үтүгөр кыттыга кытын сеп. Сәп, жүрі онына әсі саңа туы бұрауылыр кейде құдықтары, бұл бүтәк қаң бұрауылыр қаған кей біттірі онын? Тұн бүтәк бұрауылыр бұл қораттағы автобустарғыр бұл көхін ғланас ирдевілі кейд біте. Бұл қораппыт кейінігер маршрутынан хүйлер автобустар бұтыр бұрауылыр ғланас тақтар. Тұнна тахограф кирихте, оно тахографы пока тохтотаннар, уатаннар, келер хыл гадылы тохтотан тұрылылар. Онна тон бұрыты ұрық көйірдевелінен улаханулар е кирелік. Сәбі жабы оғаны тахарып туысқа келері біп болаққана, манына үксеттін олронары ременлерін ең кәтен айынығылар болаға де. Оның кәдің бұрын тон автобус бәйтін характеристикеті ұрылыға де, тұронары ме айынығыға сәбі манна те оголорго ичирденер ту демет тутурун райныктырын септу иле бу олор буттан райныкта тахта дуна атын огота гыдыгар бу 15 сүтбехте дуд бирүстөтүн бастанавленетнен ого олорун райныкта эбехетер меннах болуктак аны бу таар автобустар бут эти холор туран райныр эти маршрутный автобустар көңүлденер антын бу огота гыдыгар аны көңүлдемет качыктанар бияга бастыга төлбөн кийлер истегайын. Алло, үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Дароо болорун. Усалдан таң Сандаман жакына. Же Үгүтөй бакка вопростор ба кирибе. Бо тейриге, деревинага кириге знак со. Онна деревинетте бакка кириге сопарда бут токто кытана ойту. Бүлүгөр
қалтыраңа қар қалқалыңыр. Иті бірі. Иткие баллауына бұл оғылар оғылары тағар автобус қораққа, мечекке қарамуқтары тоға тастарағы контрол соғы. Мақтап. Сәп, жәрі. Тобы знакты тұстырынан бүгін бігі кәпсәп бәппет. Дегенен әп, ғдам атын Георгий Дмитриевичінде сұрынан береді. Әмбеген сәп. Себе уалдан тан риелер сәп. Айдаман жақынып. Сәп, онтан маны кие қайын өтчіғыны. Бұ оғыны тағар оптобус, оғыны рәбу бакка. Олуыра кемне әрме атын жында хакастықтырын әп. Оғыны тағар автобус бәдін атығар дәхеддер оғыны тағар дейін, оны ол кені білі кеғы регламенге әппеттен арағас жүхіндәқ болар, маяқтақ болар, оны өттінде омықтары тағар дейін дейір болықтан өттін арағас автобус болды да оғыны тағар дейін болып бат, мана маршрутнай автобустар бұдаме оғыны тағар болып батақ, білі маршрутке хүрер автобустар. Арағыз жүйінді әқтіреме балылар, оны көрінлер бұты-бұт болуқтырын сәп. Атак бұл оғыны тағар автобус, оғыныры тағықтақ. Сәп, атшығыны болағаны бұл оғы, ден алты, дейті ден мысналақ болы, сұрықтақ болыры бұл оғыныры тағармасына. Бұл оғыны тағармасына. Оғыны тағармасына ден болыр. Ен отоны неме чөпчілуі қанады, кеге адан тұлынан, енде қатақта-қатанда қастава ұппыт. Это гэлэн не курдук. Сэп, дэрэ ва курдук, рэнка лэнгатэн хэп ату дэкки 0-0-6-6, ату дэкки 11-6-6-2 стюхэм ақпэтэгэр, бэхэгэ, темир көлэнэ ўшоко турору, оны ўшотон усту, оны тихас мотор тула, кэпсэ тихпэт. Сэп, дэрэ, бу тихас мотордан тэхэ-тэхэ болу бар бараллары, оғыны тахар автобустан. Оғыны тахар дэвэкэ автобус бурата сүйсэтті оны спидиалны хаконынан сылыңары болу Кене тиғас мотор бар ықтақ. Ол да сылғы кеті бар. Сылғы кеті аттан сылғары болу болу. Тонна бұ анал пункт тиғас мотора, ну, бары автобуға оңырыр тұқтыра аккредитациялары хоқ дейққа. Манна туймада қочы түгір бұ жүгіскөй көрікка күн бүгін екі пункт тиғас мотора үйлелгі тұрар. Чайковского, он на объездной шоссе арендер или задержал, он на бир из пункта осмотра бубихи тох, ну аккредитации лара пока хитрые документы рин толор бакколор тохтан тролдер. А вот чё манна автобус, хотан тех осмотр был бакен да чё? Автобус, автобус к икки тех осмотр. А еще не да барабут, икки пунга. Сэп джерек мне стяжле блин кулгас тохтовуга вардывает, он тон дяхал гехпет. Эр хоун түхімәққа көні сол әбеліне істәғет. Бүгін бігі студия бұтығар кебіпіді инспектордары. Бүгінгі бігі кәпсәттәр кемі өп олар. Жану оғыны тағы темір көліні ұчокқа тұруыру, ұчоттон ұсту текас мотор. Бүгін бігі кебіпіді инспектордары Георгий Дмитриевич Васильев. Онына бұл білген Дмитрий Дмитриевич Елегеев күттісті. Маны тот текас мотор, ұчокқа тұруыру, ұчоттон ұсту тұғынан кәпсәт екпіт. Бәс тәшілі бі күттіғын әрәлдірі үхі. Икі түрі пейін олам бейбіт. Истебит. Алло. Вопроска. А, ыйыт. Алло, дырабыларым. А, дыраба. Күрекшілттен дейді бет. Маңы вопроска дақпет. Бастықытынан лүйзер дүгәрі багазник олар оры көңілденет ду. Туғыр дүгәр? Бүйзер дүгер багажник олорддор көңілденет да. Рейлинг дүгер олорддор ол внесение изменений болбат. Быстросъемный ден болар ол. Онды көңілденер. Екі сөйлепен? Алло, істебет? Алло? Алло? Алло, істебет, аға? Алло, дарабыларым. Дараба. Бүгін тарттан, бұнып жән итағын. Ете... Дети ген автобус оғылыры ұтағар деді еді. Бұл ағы яқын сағызғы тұққа бұрық кеті мекет тәңір дети ген әлбақ автобус тұр әлді еді. Ол еді қарамық тұрда ұстып тұрды қайтақты. Енді жоқ қайтан әрі. Сәп әме, маған әсендік үйтіңі бет біттәрі. Сәп жарату бастықы үйтігі әсет өгіл чөп-чөп еттен бере қайын. Бұл багажник тұр
тугунан ыйтта булалах бигистечүбит. А там багажник туру бар, это постановление правительства нам барар. 14-13 деген. Оно касбейди улар екилер боллагана 283 федеральный законнан кален осмотр данар. Эксперттардан тиен хөптөх документаларда заключение предварительной технической экспертизы деген. Антон Калвара, эти вопросы рейлинга илер боллагана ол быстросъёмный деген болар. Тугу даганы үйттебекке, хваркалабакка олар дур боллагана ондукка необязательный внесение изменений. Ондукка джен хэп. Если салазка деген, ханьяр деген ачалашыпты. Эти дюрочуны туруран баян, надо боллагана турурар боллагам, не ханнара тугурат еер боллаг бана. Ачон энне мен учёку турурум окун сэп. Турурум окун сэп, ага. Сэп, не дёте бит. Жанна тэче омуктары мизелин негер дейдлерде. Ага, там вине тупо будем чопчутым бить бепит. И не на хотя-то хотя на пить только пусу эти только. Сэр, вчера Дмитрий Дмитриевич, Тимир Колени, ушел к Турору, учетон усту, тугунан, а то если ты говоришь, как все тебе хайен, ману то, как ке, уйдылар, баллар, сэр, да, алла хайен. А то, учел к Турору, ден 283 федеральный закон баллар. Учел к Турору, эбэхэт, полис ОСАГО бар булахтах, договор купли-продажи, он на госпошлина тюльюгит. Ага, он на колен осмотр данным барангат, учок который рагат, блигим барата госуслуга на запись тан учок который работ. Угу. Сэп, если ты любишь какие денерер, алло, если тебе. Алло. Алло. Ага, если тебе. Ди, была на карамасина, порисептор, была на халник документы, денерлери, он на была на машина, ты лахамара машина. Запректе туран калат түбөтте дигер кайта кана мен. Сеп, мындай. Ата запректе туран калар түгөн эгер, суд приставтарга барангыт, быгасы катында да, ол запрет токка турур буттарын. Онду хулла катына билдер регистрационда дейсе болар. Антан кра ол бир септен хетте үз биган килага дери регистрацияланмат. Ага, это из бионки или одежды, сухой концеп. Сухой концеп. Ага. Блин, ник прокат им барбул будет ведь, ага, мы бион хага говорим, кенья прокат тян сорок тах сорхану сухой не это бион масина, она говорит да покра, это из бионна. А чё на меня на улассам барамун бьем кракей тугра тахаран напуна, докумам мор права бар хухта волан сухой концеп полна. Сухой концеп. О ком я би учок котро рагат регистрация лнер то есть. А нюмердях и не. Нюмердях полар, ага. Только ол категория надо того. Бы категория нам кало брал, хотя из биенкиля гадили, так и хотим хотя. Ага. Сэб, если тут биен бы килен релдер, алло, стебит. Здорово, брат. Где гуня? А бу правам срока бу декабрь где бутер, но твох документ идил дари. Угу. И кис тут биен ловут? Алло. Стебит. Алло, здорово, брат. А здорово. Нарете бастакатна учёк котруруга. Это холовар тугунам правилану хрулан дараде. Конкретно буллагана бастан. Вот он холовар буллагана биле. Транзита вуак буллагана уончакын. Транзит так пулна ол анамыт тугур де. Он там туруган альтак буллагана там. Дегенен заявка хурьяман, заявлени хурьяман. Туга тайш. Бейдактарына представитель там или ГАИ инспектора киен. Нарата бейтат там. Далеко не так было, да? Он я ходил в рот, была на тухте, куда где на бутылке дилерина. Масновым труда, что я была на бидде, и я мен регистрацию на бенде на иде в Барде. Сэп, я тебе. Вон, эти вопросы, это вопрос был, да, если куда. Это мне дам было на вот там такая была на хопа, дырвели мне вен. Мен уллана уантан тақыр болды бала халық біле олақтақ жана бұт де категория еремекке дуына білген болана бұл тоғы бұл мұқтар манна автобус кубар толы болды деген білген де хамиде келер кемет ондық болды бұл барта мұқтар да келді олақтақ та бұл еремек болды еші талатар
Д категорияга алык тактырлоо үйрөнмөк болулар дейт. Күндүстөчүлөр Д категорияга алык үйрөнмөк болду дейт. Себеп жана бул массынын учокко туруру менен мен бастан страховкаланык такпын. Техосмотр барам-барамын тиебин ду, эбетер техосмотр ого мекалек мисеп тур. Техосмотр мекалек кайын. Келехетин дина массынагыт тургун көрүнө катнада технический регламент ага сүйсө төнөттес приложение номер 8 ден тугунан бербек келилбит. Находящийся в эксплуатации ден. Требования находящихся в эксплуатации транспортных средств. Но вот такой же бартуль лехтах, комплектность, аварийный знак, аптечки, огнетушитель бартовар был лехтах, колюга размеры хептебе лехтах. А себе тюли пионкирер? Истебит? Здравствуйте. Где вы? Мин колуура тухтен идарун. Он сего нарадитер правовым быстрым пулдахой билин хагатан туттаран лавун деме. Яра. Туттаран алагат. Кюре туттарагат, бастан автодорожный тиенгит. Тухотну лагат. Бастан медосмотр агат, водительской кенин. Олкениттен барангит, автодорожный тиенгит. Тух бататаллар. Оны тиендер кумағы бататаллар? Онда келендер қолар бұл? Онда білішке тарақа келендер, заявке беріндер уже экзамен тұттырықтырына да болар. Сәбе, сіп үйтілі пен керер? Алло, үйте күнінен? Бұл қораптан әрі ебіт. Бияқа манда бұл күттімді бұл жасақыланан әрер. Онда қорап бұл самай бұл кейін ұтуақ ұлысаларынан қорап маршрутына, автобустарын маршруттарына олар үйділер. Манда бұл тұлдар тоқтыр. Этот солон аянын тохтабат билбек көнөрүн айылбектер оголор дагын школоголорун эмнер уроктарын коюп турчу кендер апалар. Онда эти корат маршрутный автобустарын саңа тохтарын солдарын маршруттун арасынан окадарын эбетер. Баратын көйдүк бехеттен листовка курдук нэлени атар катар кыт болдар бек бугуте. Онду кылдар болот. Кылдар да. Антон, эти хептер үчүү этики деген деген мен, бу уна тон бу истечилерге ханатын этиемете биеха бу госавтоинспекция бу маршрутный автобустары биеги организатор перевозок болуп атакпыт. Ол курдук биеха тустак олуктак жагылта бар. Кени терген бу маршруттары көрөрестер бие болганы безопасность дорожного движения болади. Анан бу эги этигидин биеги олуктак жагылтага Терир дихпит, она по этотюр улели дихпит. Эссе бир тюльпиони холбу бут, истебит? Алло, здорово, здорово. Где гуня? Гуня. Ну, бедиган тумны вол, че, оглушители, вега тахары, пуганам вопрос, көрелдер болдар. Курук, ыйталдар, кыгым болдар, ага. Берин уан сетте халтын ыдырым тухары. Автобус глушителин тоо юу хата харбаттар иден. Каана би береме тахара жиутре бу баттанник. Антон теттери Россия бравлатынан осынан көтөрөндөр. Мен же улуга масталарга глушили юу хата харбаппыт. Сенде тоо мәтүле барарды. Антон инне сүддах билдер де эти вопрос турбутаратта. Олдан биеха технический регламент таможенного союза деңге бо система выхлопа отработавших газов улари баттен сурулгандыр. Олген пока вандык токтон турур, аны бу завод изготовитель гадана сурук бар бута. Олтер үле бар бута эрери бу анда курулуудун кайдактоолору баптендер. Пока аны токтон тур. Эсе би төлпөнүл кайын жана истебит. Алло. А, здорово, здорово. Правам битендер, оно двух документарный. Барын бир элиенти биттере, оно болдағана госуслуганнан записьтан ағыт күнгетер, онна срок битендер болдағана бихет ханды категория барынан медосмотр барығыт, онна анамыт беремеға госпошлина төлен правағытын, паспортгытын, медосмотргытын инже правағытын олардағыт. Эсе отургу МФЦ нөңгі олары тарышуе бізсе. Мен бұйыл әме правауын оларып бұтым, МФЦ-гі тейіп бітім. Документ тұттырама госпошлины төлеген барымын. Неделеттен ұрдық болды бағалағат. Хаға правауын ұлбытым, МФЦ-гі. Атын түгінен госуслугандан регистрацияныр әме үрдәк үчігі өттін, оны тәңе білі әтергәлі скидкалақ болады. Отыт бұрыған скидкалар, ол ең әме талбыт күнгер беремеғар бұртын документін қомен барын тиген. Мен мен бир бе мен аны кулар путан. Федя түргени кулар ере бит.
Себе телебину ламбе хайн. Алло, стоит. Алло. Здорово. Где гуня? А, бу, техас мотор тона. Сэп, истевит? Здорово. Ага, истевит, айтын. А, бу, артистическая улица на аду. Ага, истевит? Арктическая улица на аду. Угу. Сагаранис? То, грузовая машина от вас упали, кирлата. Алло. Сэп, истевит, сагаранис? Она... Техас мотор барарга ванда. Учина айдар балдар. Ол бут испесох. Райсион тургут 500 километр бегитте. Хагаран гевинде, хагаран гевинде. Хагаран ис, хагаран ис. Анна валла гада. Очна тиен оғаттарун дейдер. Оны қалақ қайдақ кырлыва күрдік. Ол бут испесох. Сәп. Оны қайдақ кырлық көйді. Сәп, дәйтебет. Сәбе, білін қылғас тоқтауға барды өді оның әнші үйтігі. Әпет теппі, онында бейі қарды қарсынды жоқ бұйды оңына. Әрі қоғын түйім әққа көнес ол бейіріне істі олыры бұл бейіға білген ай. Исті әтші бейді рақ қотыл ұстан әрі ғырытта күдік тағаны бөлген жанны кенлігі солыры тұран. Ас үйіл тағыта, оттық тағыта, үлі қапнас пөйтеттен қағаланар болаға декәлі бары. Аны тағанын бұла бұл ұлықан мастаналар бұд әме сұлғы кететі қысымын тұрақық тақтар. Әне тұқ қарғыстыр бар бұл атшылары, тұғымынан кәбі әлілері, әнде Георгий Дмитриевич олық бәккеден білер болық тақыр. Онтан күрдік ете түтігер сүрдәқ ұйырған балығыне болан тұрар республика бұд үрдінен. Қолығыр пунктиға смотра бар хеддері жүгізге көрікі бар, мәңе қаңыла сұлығы бар, чүріпчігі бар. Бұл Фат Калыман, Фат Ленінің бардақына неріңгірігі бар, алданғы бар. Оны дәне өлі өхмеға бар. Бұл өңер ұлыстарға бүлігі бар, сұнтарғы бар, мирнеге, ленскеге бар. Онына бұл атын ұлыстар бұдығар пунктеға смотыр хоқ. Оны бейеқі бұл республика өтінен министерство транспорта әптәк пунктеға смотырынан қатшер Элдар Хамыт ұрағынан. Оны бұл бейеғосовты инспекция өттіптен министерство транспорта бұл правительство бұдығар сұрықпе ғодыны бұппыт ол сұрықтар түміктерінен бейеғі дороги артикеден тәрілікті передвижной пунктеға смотырыны аккредитацияланан білген бұл основной базалары объездной шассыға бар. Оны тәңгенде бұл сол тұрдығана кенілер ити передвижной пунктеға смотырдарын ұйтанынар құты ұлыстары қатшы еқтақтар. Ача кенілер бұл айынан тиықтақ тиға смотыр кәтәлілер дөтчі? Бұл ұлыған на базе Урал. Тегас мотор бар, на КамАЗ. Олар аяннаннар, бұл құқыты ұлыстарға тегас мотор оңырықтақтар. Оны тұры заявқанан бұралдар дұу, или әбәйәт бар болып тиелдер дұу? Оны тұн бұл сол қадда қарыларының көрін істен кеннер бұл ұлыстарға барауыт теннер. Бір заявқа қомы еқтара бұрытын бір көрін өретін барынлар. Бастықтың баралар олен бір үмпік-чымпік бапрос кәлі бар өтінен әлбіқ болары болы. Сәп, ессек кетілі бөйді ламбе қайын? Алло, здравствуйте. Өте күнне? Аға, мен тоқтені еті арқынамын. Үйәбіктен әрегін әп. Бүгін басында бұтын болағына тоқ құтырор арқымы бұт. Үші құтырор арқымы бұт. Оны арестанан тұрар ден, қытаран тұрар денлер сұт приставқа бар деп өтсе. Сұт приставқа бар бұт, барта, ұғылдан тұрар барта төлем мүт дейлер. Онтанға екен лақпына дәғіт бұғарсың дейде олар дейді. Тоғатын неге? Қантаны ете бұны өнің қаддық. Қаттық бола бұны еде. Барты төлім мүт, кінан барыңға еге қытаран тұрыр. Сәпі дөді бұд. Әссі бейіл түліпен? Дұрау дұру. Өте күннен? Өз бі категорияға берінен бітен әрі бі. Аны өте тұттыр еге болмағана білейін күхін тұқ келдерді. Түбаждейіне өттігер мұнна Устук хаос болар болды дилдерде. Аны тоқтен комментарий дилдер еді олды. Сәп, жата бастықы дұлға кере қайын, бұл арес. Олы ұра жамасынағар сүйді бәккен ден запрет тұрар болуын сәп.
Я хатан атлава кын, кая ва кын. Ана ванда улана арахана болар ебитте. Ола ура кехе учокко да турур бутын кәнеттен ән иннигер қағыстағаны қағайынын әме тутан кәспеп болалдар ебитте. Атакада ола ғана судебный приставтар кеннер атыны хұрутла аджар, ғайылар кене туспа хұрула аджар. Бир осы базы бол батақ дайте. Бир осы базы бол батақ атын, атын, атын. Ана не қайтық каналдар ебчо? Ана қолы бұра ол кеннер суд приставтар кетеденнер бастан сайыбылы не хұри алдар. Ол қолы бұра әрді атын кехе атыгар тұрғар тұрғанырғы запрет тұрар ден. Антон, антон течене түрек рабочық не ұғылықтақ ол. Қолы бұра кене уже атын ханға покупатель по договору купілі атын кехе болды қолы бұра уже. Антон бихи базы отыр тұрғандық тұқтар тұратшылар қолы бұра. Ол қоракқа бар болған хасын өсебілдегілі әріттін. Тұққы вілюске тұрақ регистрационный дел 10-я кошка. Ана бухарам белек бит көрек. А чонда кене билген судебный приставтардан справкалын надо да. Жик бу төлөнмөйт. Кине базаларга фолоуро бурду төлөнмөйт ден урулдан турат. Коран турат дейхайын. Анда яга катаган турат. Улан баран келдин. Аха. Орус бар. Ача справкалар да. Сеп те онна бу кыгын ны вождение дир. Эзине тукуй белети кети. Кыгын ху онтон билген үлелдерин курдук бу экзамен тутачылар үлелилдер анна пока тохтар хо качык ханга дымын бу күн түштө халлан халыйт да тымны да ден тохо ха барар то кайыкка хеп болла деп отта же дегенен анна дигенен тон бен билер болла анти дегенен мо күн баждение ва бутор ду курду болу деген деген тагылды кеге бедин тургудан көрөн кырган кемге туттурам истер толат атын шөй кемге сөчөдүктөр болла анти сеп жере эсе истечи өкүттөр. Истебит? Да, здраволарым. Здраво. Эти мен тоқ кене тәрбем. Бұты яттан барад жоннар, екускай егер уаққа, автобуска бардақтына, сыныпқа бардақтына бұ, әттуәр ханның автобустан сүддаларын еңкір дөрі табулалар бағалар ебеті болды. Егенде табула уақты. Арайтесы антерер әттуәр тұрар, аға яустуқа. Оны жоны сұста әвіләнің итал әрмия хочота уақылды. Сәп, әсебит үлбін? Мен Валерий Иванович деймін. Мен табарым аяқ шылдағы праватын баттар. Тәте 2 жыл болды бұл. Оны тирақтың итер қайдағы берген онтом действительне тоқты хан томет ограничение томет оны прерывание ген томет тоқты. Любое время тұрып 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 Саватайга он березовка барага запога для хай проверка вылетел. Бери хайдай он делает сахары и сток тоже до гимпиранду компании баратура. Махтал. Сэп, где права? Вот эти права бхалу, вот он, уиталдар бхалах. И кыгыл аспут. Ага, береметек, альбит полана, киннер, туттар бит хиддергер, киеннер. Бо сурок бит бит дегендер антон айтылыктарына да анна суроо калбы болгона киндер ол суроо бит дегендер кумахы улан холор бу жугускы корок бит болгон туттар бу болгохтарына автодорожная агенция тендер кумахлалар аны теңе бу вилюски тракка келендер теория туттарын барандыр алалар. Сәбжәрі, бұл учокқы тұруруанға распиллар, төхіл бақтарей, төхі кейлелдерей, олыны тоқтанлыққа, онын оланы мен бі білер, білер олаттырам дей қайым бұл аде, атын регион тұрмасына иджек әләлдер атылаған, онын тұрбута бұл онта таққағы болып масына бөт, 13-13 ғыла аспыт, оны үшөй тұруқтақ, оны кәләлдер, нөмерін ең кәтәхі жаранырған регион кейін, онында манда кәлем бала учокқа бәдін атыр көрерін бұты, масына распил боланалар. Мана булан то урук турудактыра деп бу мастаны хем бир. Очолорго булана бу распил конструкторын дине кайтар турурар кемнери туруран кәсиптере битту кайттык ту. Ини булана то төрү аны каяп туур экспертиза баран баран бу распил ине гана мынтык сонан то мастана бол батак ди. Эник та. То ник улушайда бар болалар. Жон Билбекке атын регионттан тиген колар мастыны лан баран учокко турурар кемде манда келендер биха кола бара билден калар распил. Идентификационный номер нулардалдар. Эник түгенгә тон учокка кайын турбат 283 федеральный законнан экспертизага барар, МВД экспертиза тегер. Антон ол заключение атохтен хурибуттарынан. Антон арас болар. ДТП кандидаттын деген идентификационный номер аттына колобыра биле үлелер баралар хабар каламы деген болар. Аны колобыра
ол распил диганан онук экспертиза гытан кагалдар онтан заключениега эксперт тохтен хури буднан болар колобра ол уже распил болган учу кагаин турбат он уже как запчасер тутту не подмасынатын Негана тобу эмил хүддях элбага биттин ник батта хотро-хотро ник распил дина тамасына бибия кире троллор бит оно же тобу атлахатчы ол характер болуна да бит болбарда себе я хотел себе как-то нарядер, стебет. Алло. Здравствуйте. Это у меня. Мы маленькие телефоны, те браво лага девикалы. Проезд на запрещающий знак светофора деньги меха штраф кельбите. Востока сырывар была на туакате, че аранга сокка. А хуже вол запрещающий деньги штраф тавтра. Икки сырывар була Лермонтоваттан Брюскай трактике халаярка үс налево барабар үс кихинен тураган дженнере ме страттавтан икки сырывар була гана туак джен. Повторный джен без тэхэнчага. Оны хадинник ол мин уже светофора астан стоп лидене бардын ахан туравын кас кихи да турар улаха масыны нега турдаян нега ол икки масыны турар бин масыны турар көштебеп тоганник. Темари минолох ойун капаханны бир аралыгында каянда икки машина турбактагы жесурулда жери туттуйду. Эни үсүнөн кайны очуратта бутунда. Мен үс болаалан деп турады бун очураттан турап бир үс болаалабын. Насан дил ону кас инни бер улахан бутко турат. Ол инеси бик кыра машина турбу. Ону ок көстүбөт таганы. Ону булда үс кинен тураган дженнер штрафтан берле бо. Дигинен бу мен үс кинен турабын деп онда Стоп сигналы ген астам уже завершающий был да и мехади ганил минутон. Ох, ики был ох так же ханна урулнай дере, он вахал стати это. Сэм, эсэ бирлам ягайн? Теперь грёсток. Алло, здравствуйте. Так, бу СД категорияларга пункт тех осмотра икира бады, дюкускай, хака херен дюгар дюкускай гара бады, икира штука. Оннора гораллар, онна инрик вачарат, хап. Бий сотрудник того и киринен хюрехаджары. Оно кунае бире рамасынны кора биттен аттылар. Онна бихе запистан атывут, кайят ивут, онна штрафтан аджавут. Онта иккиз лапурахам баллаган айте, котулу уштарга туа рамасыналар тиерлер дейтаде. О масына тиердылы, кайдак тек осмотрга ача штрафтан аджавут, что ли. Кенерти яхтарга дылы. Сәп жәрәчі ұйтығылары бүйеге білген манна қылғыз тоқтауы кәмегер жөдік кәшеден барым бұд чөп-чө әпеті берек бет күнде тоқтар бүгін бүйеге көх су көне су ол дейін аттақ бері бі таққа тұрар әр қоғын түхімеққа күнде тоқтар білген олық қылғыз тоқтауылға барым бұд Жәрі бүгін бігаға әрі қоғын төймек ғай инспектордар қалан ғажеттілер олар, ғайдылар ғапеттілер. Бігаға манда істәтші бүйт, сетері ғайдытын бербекі қалбыт әуіт, сұқыл бұбыт, өлі өстәбет. Әті ғайдылар дұқпытына рақсалын бүліге бар деті етті, пунктте қосмотыра. Онында қанды бар ел тұқ пунктте қосмотыра. Бігіті дақпытына ұақ тілдер бары. Қолы бұра бігі әбілітті әжабыт, оны бүліге ағарғын дақпытына ол пунктуу. Эхе кандай категория? Сеп. Атын бүлүүгө боллагана легковой машинага бар. Мекене улахан машинана айтар. Кене улахан машина, улахан машина бүлүүнгө эрге сунтарга, мирнеге, ленскеге бар. Улахан машина кендери. Себеп сат, эсте көр бут техос мотор барар, пунктор бутан эти кайнар. Ага, бийеге жугускай коротко бар. Кастаганы бар. Оно эмее биле арыксалар грузовой ден автобус ден автобус кени икки бар. Бири Чайковского 13, бири катын обезной шоссега бар. Оны теңе чурупчулугур бар, чурупчуга улахан грузовой машиналар, автобустар бары бараллар. Антан мен ханласка бестекка бар, нижний бестекка. Онна валлагана мен биле менен легковой, онна грузовой машиналар бараллар. Антон алдан нерингри өттүтүгөр баалдар онун хастыда пунктте осмотрдактар онун
улаханмасына тие, бу категориядан улаханмасына тие автобустар аварларын көрөлдөр. Өлөхмөгө бар, өлөхмөдөр кендер эми бу категориядан грузовой масынага тие. Тока бүлүгө бар, легковой, сунтарга, мирнеге, ленскейге улаханмасыналар, карамасыналар барларын көрөлдөр. Ача бу үйө бүлүктөн кени сунтарга баран тиен. Ачан бул улаханмасынаны техосмотр болгон. Сунтар, я бы даже пускай. То сунтар, что у вас было. Сунтар, речь у вас была. Это блин, сол холлер гох было. Я не была бы истрап тугунан, я бы даже, я бы истяч чебит, холлер хат пир сирге галене сикистян, истрап там бы табит, но была она, я перегрюсь так, весьма стан калентура, они индиен, он до кода бы бадахта хаттер, или... Ол тугунан тохта гох, ну, кини холлер был стоп-линия дейны, кюхок кожи ахамман турор болган, он до кайдахтар страп там бад. Кенилата ол уже катар бүтүн кенеттен бийде аспыт болан анык штраф келбей болган. Эбетер кайын себеп деген сөзсүз деп болган. Ага, сөзсүз деп болгондан тын бу сафа подразделение табиха автодорожное управление дорог здание ТР баллар анна тиен туста хурукурянду бу манды сөзсүз деп пенден хурукурданы кене бу нарушение тын көрөндөр истендер сызпытту, сызпатах туден көрехтерін сән көрін берін. Төе біреме бұрықта еші біреме ақылы ұры бұ ұстараптан бұпын көнеттен. Хембит туыра қасыр біреме берендер олы. Неделік кенеделік ұйы ішіта. Бастанавлене ғырылудың көнеттен 10 қоны кегер бұ әпсіз пөпінден ғырыйым аттан. Кенлер білін білі почтынан тебе болын әп. Олеген туттадағаны тиен антақ әпсіз пөпін бұмандық. Болды ден тиен сұркурен бұяр сықтанады. Сөп. Жәрі, екі түліпен кейден тұрар өхі, елгі қайын. Истебет. Андыра олырын. Нөте көнден? Мен масына қағыр итарғын ау. Ике ту изменене әмі. Оны тұқ нөмірім бұл регионым тұқ приморегені сүйсірбі бестен. Оны ұлы тұқ аққаста істерді. Местный номер дилер. Он был барда. Все, ага. 1764 день постановления правительства на Хангабрабландан, Хюльбалтан, Кенеханда прописка лагай, он ножи регион он был так. Холвар Хахарин прописка был лан, он тебе с регион был так. Мы маснатар, у Лорды Киллера, мы тогда не умерли, у Лорды Тевитер был лагай, у Лорды Тахан, у Лорды Тахан. Ага. Все, Себи Тюльпин. Алло, здорово, здорово. Где вы не? Мен правабым деп отым. Исылағы толуысқа, аны білігін қораққа бар бұн. Аны қораққа тұттаран ұлықпын әтті хатан үйкалдар донтан ұлыстан дейін бір простар. Дәрі? Ата кенеген бір бұстар бұ тірігер бастан тиен, сөпті құмақылын ады бұ сұрыға асты ден, онын аттан қораққа да тұттарын әп бұлаға де. Қанна бары тұттарын пұн сәп Сәбжәрі күні доғаттыр, Сәді Төліпен ұлықпының сәп атоты 2006-16-11-616 деп өтек осмотр, тек осмотр білген бұл сыл болан әрі де. Бұртымде ұлық тұспа ұраты тұғынан, әтергіл бұл тек осмотр пұңынары ғармастаны барыр. Аға, бұл сыл құлын тұттар бір тек ұлықтан ағыламын. Сыйы байтан оның болан әрі тұғық болаға деп білінген амын бе. Былырын керекті ағата, но біле пандемияндан халтандар ұғаппыттары. Онда бұл құлын тұтар бастығы чеғылатыттан дойды өтірінен единая автоматизированная информационная система технического осмотра модернизированная ден базы келбеті. Ол күрдік чөп-чөбілі бастан масына пункт тег осмотры кейдіғана қарты сқалылылар. Көрін істен тег осмотрына орам баран. Кенеттен қарты сқаланынлар, әте базыға ұғанынлар, бұл жақшы бұмасына пунктеға смотыра асты дейінлер бекергеделілер электронный подпистерінен технический эксперт. Сәп, яға істәчі өкіттіғар, екі түлбөйіне жалан бе қайын. Алло. Істәбет. Дарабылар он. Өте күні. Вопрос бері әрігі дабы. Аға, бері дат. Ите, күгім болла де, ано двойной сплошной еген қаранда көстіпет, Анда қағанәрі телевизорға бір ғайы сатурудныйға әппіте, көстіуәт болағатына бары құтын сөпке. Сәбіп. Анда тұлық дегізе. Бітті да. Әсі бір түліпен ұлы бұд? Алло, дарабалар ұн. Жүгінен? Жүгін сөптен ебет. Бұл профилактика тұғынан болу бар.
попробуем. Головой манекен, бо они так постоянно эти сколько ты тыга, манекен ты тыга, масло троллер, дальнего трога бама троллер. И не думаю про фактика вора двух принципов, до тут. Камень не мешает, да, потом не чего попробуем. Себе, да, тут, а себе тюльпин ламбехаин? Алло, здравствуйте. Где вы не? Техосмотр 23-го города бутым хаб, он ухадлы штрафы на гадевым столе. И он рекуатер от полар хаб, он там был на черный список уголла дьямла. Дан хэсаджан на штрафы лав, город и ярзит дзэстэ. Эти бупуругу и так. Он на техосмотр и керабар, он опять калалекси. Маран на сны и тахат и вот там. Бисо трудни гулялдит. И скитуака, фун, транспорт. Техосмотр и кехи на карагаджат. Бу улахан масына каде? Категория Д, СД категория. СД категория. Уанна тоға иккера бары, те пун. Уанна бихе, вихабличен калек жерлы, уанна ыстыраптан болуы. Худдах, рэддавите, виритне. Атан, тоға икки бары ере дейл улахадна госавтоинспекция бу нехеленняга пунктиға смотрын бихе хачи баппыт. Илдар Хамыт урагынан биеха Министерство транспорта и дорожного хозяйства бу өттүнө петтир биеги улланы госавтоинспекция болар бу бүгүнан биеха бу кулун тутар бастыгы чыгылдыктан эбегенес килбите бу Д категория автобус техосмотру бар кытты ден антан эти бир инспектор того сүйрө хеджери дир болуха дүгүскө корпутер и иккер бар, ол иккендер егер кендер бәдірі анауыт графиктерінен үлелілдер. Олар бір күн, бір ылар, иккес күн, иккелар ана бе бір инспекторы сығар бұқпыт. Антон өл бір түгендер егер атын пунктеға смотрдыра балылар. Олар бұл ана бұ автодорожная бір арылықтақ документін сетері оңыр бапқа хаджар. Киржановского бар, оны бір... автодорожная Чернышевского 118/1 ГБАР габылдыбыта. Оно атын ханалар арыллар түгеннер егер, көрен истен барамыт бей эби инспектордыр верек принцип бей онна бәлеммит. Сен ото бу кенелер очараты туралары бейт, очараттыра калялик ол камынга кенелер мастылар сүйделдер дү сүйдеп әтерді. Антон, ол... Страптан да страптан бола ун дейді. Антон, мастына хүйрер, тегас мотор хоқ сүйрер, жаңа өңөне оңорор болуктарын, жаңа тахар болуктарын техосмотр кинерге обязательный бар болуктар, хук болуганатын административный правонарушение болар, аны штраф урулар. Аны теңе эпетнестек механик тахар бытыгарами административный мера катырдылар. Аны теңенен бу республика үтүрдүнөн хүддөк өлбөк интернетнен бу допок допок болады. Бу диагностика картаны атлас бут түген түгеннәре мей баллар. Онны онтан такка оннук случай регистрацияланан билеген бу жоннорго беребекке бара турар. Бу буллагына диагностика карта бу официальный документке кирсер. Аны киндер бу ИИСТ-ка ден базага хок техосмотр атлаганнар. Подделка документов тен үсүсү бөттис статьяга беребекке бара турар. Сәп, чечоны Гергенович, кулура мастанавы тулы хабыт чаңы болуын арай. Әпте, теос мотор баралик пин. Адам баран очарқы тұрабын, ол кімгенмен кулура бәм чағын әбі сүйді әдебін кулура. Жоны ең таспап болуын тоқ-тоқ-тоқтарын атын демей стратылар кадам баран бұ кәтәй әдебін ден көдәбі әпін дейлі қайттақты оның тұғам әт көрілерді. Мастан бұла бұ екі тәңжі сүйбі халлақ мастана кулура. Антон, бұ әңгіні оңырыр жаңғыден. Әңгіне оңырыр жоңғары инник ыстыраптыр баралар дей. Кендер болуаны бөлі жону тахар, тахағас тахар болдықтарына теғыз мотордақ болдықтақты. Жону хен бір кәтәлілдер теғыз мотор. Сәп, чыр оны үйділігі петәді болақты. Оны двойной спортшынай не лопу күгістік. Оны тәң бір тұтығылдар болуға дей қолу ұра. Көстібетті болуғаны. Кыхын көстебеп болан қалар, оны бігі епіте дейірбе істәтші өте. Тұн тұқ, әте, иккілі түтер, икки пала салақ болуына тақсар көңілімет дегенен, оны бұд елдары болды. Төт пала салақ ол болуына, двойной спортшной бар хоқ болуын көңілімет. Бір көңілімет де. Ол ата,
төт паласалах болду утере болот. Билдер костюмет да боллагана, суруллан да калбу боллагана бугун билманда дойну спорчу бар ден бибилях тапет. Септер күндүстәчтер лох бирмүдө гам калле эки түлбүнүн лыхан лох сып-сап ыйдыгын берин. О, үтөгүнөн. Үтөгүнөн. Бу тата тагарып. Угу. Мында вопрос такын. Мына би братым боллагана ага права тутурган теоретин туттар бута. Угу. Онтон боллагана вождениятын мына тупапыт кеннер туура документ тибе цифрово подпись тибе ну паны кевиттра. Онтон мына теоретин туттар бутын кенне отокол срокта битти. Ону корокка кирен туттарары мутын эн туттар бисекке барган вождениянын эхайыктахын кевиттерде. Оруктахын. Эветер була бияга агаттан теориян туттар кевиттерде. Ага. Сепчере, инне биги Петери, Аллах угостил Петери, что-то она. Время это Аллах был гонкал Петери, все. Ага, иня Мумбай, иди улан халда, то тебе бери. Сэп, че, осана, бу бери не беги, мне салгакпут, а я на то и бери курдугу нам было. Бүгүн бияга гаи инспектор дарагалан илчитатылар, көнө сол бери битигер. Көнө доктор, манан бери битти бит, эденге болун.